Auto doctor prescription kan ini. Oh, physical salah tahu aku sih memang wahana forma. Kamu semua lagi sih. Nanti pulang ni pulang cuma sahaja jiang kolori sui tong pro buano don ki hom kira pakai swag bonangza nangza ni pore kan nang anak tang ni sok sama apa pakai nang don muk rapai ti pakai rapai hamba kono kok si salia bo berati bari pakai ano sida buka to ka palau bo krok supai ka gusi berka raman pore nang tang ni anak apa pakai bo ni kono kok si salia pakai si ani nokla kasaro pakai Haiman pore ka tebo kat nagai buano buna ni nakya o kat bai rekang ka ang jaga no kusui bin pore an besana nogo kere yang ring mani pore ka phagi babu phagi ra ding man pore an chrai phagi phaiman pore ka bu an chrai nyong chi bu buna ni nai buna nai khang kana babu kun ta sari kun ta hindi an chung busuk jora tong nai no babu phagi ni nok bi shong ha phaka haman pore ka an bersa kiri jagai bono tebo dol dol afro dol Nogo jokhon hapkangan ang saimaliya bono hoi hini kasuyaro abuna nyo radis de bormano bin pore kasuyaro mani khanago an busa giril choire kha kiri jagai bono chung jodi si bini logo tebo tai sabba bai torkar nan thaka chung adin tini sarigono 5টা 4:30 hai 5 bajika apro ang thui o kat bai khang jaga no thuyo bin logo borok tomo othoso kebo mana khaya bono bo tini waisaya prai somaina agi boano Sini parani elakani borok ako tuye ako musil khai rekha obahai tanglai sidi kisami sabahai nan ako maninya sidi ne apro kaki ang tayong liya hini bo ani yak romi pulmoi bin babu sudo ako thang onai ko sui thango ang mani wi tongkha ka to phona ang huka nini hamjang mana nang khaija ani hamjang mana ang pati khayu ang nono to kun hiya ble nang tang yang tiong phai bunan bagai khub agi ni simini bin plan tong mani botine ano ichha moto kha bonno ko hayi phai an nok logo phai ichha moto kha bu se to go ya no kat bai se se so khar nan nai ang ba sai tong kha nang an bo thai kalang di nai hambai ro sini bidia tak sama ini hঠাৎ khlaiai 10 ram kamini sini village committee ni Tabok ni sini monitoring committee ni je chairman boro monang Onima de Broma noga tongmani jarawa thik 5:30 7:30 hai jarawa asomsa 6-7 jona hai kaise group chuang nanglai tongmani bono mia poncheta thangona hঠাৎ kai noga thanga akong bono mukha tokha এরপরে বড় বাথানো নিসাই টকা এই রড ডক বা হে কাট ডক বড় বই বাথানানি এরপরে শুনে বনো সিমিয়া বিন বসানো পর্যন্ত বনানি প্রায় আমচলে গোপন মতে খারি ইয়খা অব এখানে সাইমানকা যে মিয়া সারিগ পঞ্চায়েত বত চেয়ারম্যান ছিল পঞ্চায়েত অবশ্যই থানায় অবন পঞ্চায়েত থাঙো হনে যে বনো অব হাইকে আক্রমণ খাইও অব ঠিক যে Tabok sar josmane bo BJP ra o mahke bono attack khoyo obon bagai chung obahai je bisinya tui chung je bujag hone khana khane chung bono medical talangha doctor of Hinlai krang hospital nungone pore tabo chung thanawa affair khoyo je bunai rakno tamni karone bono bukha khoroksa buri borok noga tongmani jara bono tamni karone bono akromon khaika tamni baga akromon khaina abno tuine je obahai BJP ni tongmung sitra tongma hek obahai jeta thenta gundangai party kun dirnar gniya obahai unbagane chung birudi khloyo obno chung selango obon bagane chung je chini je bunai Rajesh de Broma bono just kona police judi tini horni bising judi kuno bono judi arrest klaya ngai chung obon tui khana chung
dor kana ga chung khana o area na ga ko ra ko thana wa chung gerau khainai bone bone chung juri ya kai tabok chung tharawa tabok affair reza tam khlai chung o nai ne juri ya kai khana na bone porikhon